see peakski olema. Tervist, kallid sõdurilehe vaatajad! Oleme tulnud Kuperjanovi jalaväepataljoni, kus minu selja taga on hetke pärast algamas sõduri baaskursuse lõpurivistus. Pataljon, lippu tervituseks! Valve! Võrust Taara linnakus toimus pärast 7 nädalat intensiivset väljaõpet Kuperjanovi jalaväepataljoni sõduri baaskursuse lõpurivistus. Järgmisest nädalast lähevad noored sõdurid edasi autojuhi ja noorema allohvitseri kursustele. Kuperjanovlase, tervist! Tervist, härra pataljon! Ameerika Ühendriikide väejuht, kindral George Patton, on öelnud, et sõdur on kõigepealt kodanik. Ja kodanikul ei ole suuremat privileegi ega kohustust, kui seista oma riigi ees relvaga. Täita kõiki oma kohustusi! Täita kõiki oma kohustusi! Pidades meeles! Pidades meeles! Et vastasel korral! Et vastasel korral! Seadusid ranged karistab! Seadusid ranged karistab! Paralleelselt jalaväepataljonile leidis aset ka staabi ja sidekompani sõduri baaskursuse lõpurivistus, mis toimus tänavu esimest korda. Täna toimus siis sõduri baaskursuse lõpetamine ja sõduri vande andmine. Ja see on siis sõduri jaoks tema esimese faasi lõpp, ehk siis esimene kursus on lõppenud. Ta on aru saanud, kus ta kuhu ta jõudnud on, kuna temalt oodatakse ja saab aru, et mis edasine teenistus siis täpselt endast toob. Staabi ja sidekompani see aasta tegi esimest korda oma SPK ise. Kui ma võrdlen seda enda varasema teenistusega, kus mina olen olnud SPK rühmaülem, siis see pilt laias laastus on üsna sama. Mõned erisused on, kuna põlvkond läheb nii-öelda nooremaks ja tulevad pisut teistsugust hoiakud sisse, siis seda kasvatustööd võib-olla on juba rohkem vaja, aga muus osas võimekuse poole pealt on tult üsna sarnane eelmistega. Samuti saime emotsionaalsel päeval küsida värskelt õpetanud ajateenijatelt, millised on nende mõtted ja tulevikuplaanid. On olnud väga tegus ja me oleme õppinud väga palju uusi asju. On olnud palju väljakutseid, aga kõik on olnud väga, väga positiivne ja rühm on väga kokkuhoidev olnud ja kõik on väga hästi läinud. Esmased emotsioonid on väga head, et sain just kondika kätte, et tegin kõik sõduri baaskursuse eksamid kenasti ära. Esimesed emotsioonid on natuke pingelised, väga äravil on olla, et ees ootab noorem allohvitseri kursus. Seal saab olema kindlasti põnev, et siin teises jalaväebrigaadis on olnud väga põnev olla ja väga äge. Kindlasti oli suur ärevus, suur keskkonnamuutus, uued inimesed, vara ärkama, palju trenni tegema, aga ma tahtsin tulla siia, ma tulin vabatahtlikult, ootasin seda päris mitu aastat juba. Tulles nüüd SPK-st välja, siis mõtleks, et päris hea tunne on. Et ootused läksid enamasti pihta ja midagi hullu ei olnud.